amei pen kevang pusitame latum rengdok rengmi pen chenglok kadokave mesen me-etji aphansi nelitum Karbi Sai Chutuki Asong ahin penta kadokave aphanta non 51 Karbi Youth Festival 2025 aphan nelitum best wishes pidun, kechengsi dak pherangke bitung keklem aphan nelitum Karbi Sai Chutuki Asong pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini jasemet nelitum Karbi Sai Chutuki Asong mate Karbi Farmer Association West Karbi Anglong District Committee, ladak nelitum Kheroni ADO Circle under nelitum pini jasemet abangke dak la Pidong alongsi do. Pidong along nelitum 10 bak do dak keklem, lasi pini abangke tangkai kai asonlo, non arnisi nanglang, lasi daksi phupo, daksi pampo pu ajatsi chesik-iklo. Lapen angko non isi a-plot lake Arnam Teplong alongsi do, labangke haladak ta nelitum phu-ikbomlo. Lasi nelitum pu-i pu abangke Karbi Anglong arat atum aphan punoi, ansose itum chotiki nanglang, itum klem nanglang, athe ilitum chotiki ke te longle abangke lapu akhali dobompo, bang pusitame, bang akhei kona aso pusitame longle nangkachorai, longle latum nangkadokhol pu abang enjoy ke titi. Lasi adhok kisuman amonit atum netum aphan nangpudundun, Karbi Sai Chotiki Asong atum ke amen si chebichot, latum sai ta tiki ke pu jajat nangkipu do. Sitame nelitum abangke labangke reply pidunji, lapen angko itum elamthe pen kalisi nelitum action ta mane keklem pensi chepaklangji pusi ning chebilo. Lasi angko nelitum chu lockdown ahut pen noi pusitame, nonpu nonben pusitame, ahomoi ateng pen pusitame nelitum klemdunbomlo. Kelong kelongle lapen long-oji pu aphan ke kali, the nelitum ta Karbi arat atum aphan ansose keklem, sai chotiki ansose pachingthur nang pusi nelitum ta cherap chetodunbom. Lapen budi sore apor ateng pen pusitame nane awareness program punoi, sericulture fishery punoi, lahai pusitame nelitum vanpibomlo, klempibomlo. Lalo, lapen non jasemet abangke kadokave Karbi Anglong arat, Karbi Anglong itum kachinghon korte ingjir marli atum aphanta non ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso alongsi dopo, 15 pen 19 an. Lasi nelitum Karbi Sai Chotiki Asong pen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan pusitame kachepate, kelun kekan punoi, lapen angko kelang kevang